Бӕлӕстӕм талайӕ тасы, афтӕ-иу дзырдтой нӕ фыдӕлтӕ. Тала, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ ирон адӕмы ӕрмдӕснытӕ музыкалон инструменты зӕлтӕ ӕмӕ хъӕзтытӕ бахъахъхъӕнынӕн, уыимӕ сӕ парахат кӕнын. Ахӕм хӕс сӕ размӕ сӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ. Ныр ӕртӕ азы дӕргъы сӕхи фӕлварынц алыхуызон ӕрмдӕсныты. Бирӕ хатт вӕййынц алыхуызон конкурсты ӕмӕ фестивальты уӕлахиздзаутӕ. Скъоладзаутӕн ацы куыст сӕ зӕрдӕмӕ уӕлдай тынг цӕуы. Сӕ арӕхстдзинад сын ӕвдисӕн уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бакӕсут ма сӕм. Ацы ӕвзонг лӕппутӕ канд хъазынмӕ сӕрӕн не сты. Арӕхсынц ма далафӕндырыл цӕгъдынмӕ дӕр. Лӕппутӕн ацы хъуыддаг сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй музыкалон инструментыл ӕнцонӕй сахуыр сты. В начале лета я, когда переходил в эту школу, первым делом, когда этот, зашел в этот класс, я увидел балалайку. Ну, мне стало интересно научиться играть, что от этого ну, станет лучше мне или нет. Когда я прихожу в магазин и ну, моей тети, я вижу балалайку, я первым делом играю Эльбрус красавец. А ну сыграй нам. Кӕд бирӕтӕ тыджытӕй ӕмӕ хъулӕй хъӕзтыты тыххӕй зонгӕ дӕр нал кӕнынц, уӕд дзы ацы сӕрӕнгуырдтӕ та ерыстӕ дӕр саразынц. Къордгай амбырд вӕййынц ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад равдисынц. Хъулӕн ис цыппар фарсы. Тыхджындӕр у мӕнӕ сах. Лӕппутӕй дӕлдӕр нӕ лӕууынц чызджытӕ дӕр. Пирынмӕ ӕмӕ лвисынмӕ сӕхицӕй сӕрӕндӕр нӕй. Пиргӕ кӕнӕм. Раджы ацы къуымбилӕй нӕ фыдӕлтӕ кодтой дзаумӕттӕ, хуыссынгӕрзтӕ. Ма мах дӕр цӕмӕй иннӕтӕм радзурӕм, мах дӕр ахуыр кӕнӕм. Мӕ урокты фӕстӕ ардӕм ӕрбацӕуын мӕ Роза Борисовнӕимӕ пиргӕ кӕнӕм, стӕй мӕ хъӕумӕ куы ацӕуын, уӕд мӕ нанайӕн дӕр феххуыс кӕнын. Талаты разамонӕг Берозты Танделаты Розӕ сывӕллӕттимӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кусы. Ӕртӕ азы дӕргъы йӕ хъомылгӕнинӕгты ахуыр кӕны быйын ӕмӕ хуыйын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы саби дӕр у ӕгӕрон курдиаты хицау. Алы адӕмӕн дӕр йӕ ӕгъдӕуттӕ, йӕ удварны хӕзнатӕ сты сӕйрагдӕр ӕмӕ бахъахъхъӕнинаг. Уымӕ гӕсгӕ талатӕ, талатӕ у ирон адӕммӕ афтӕ дзырдтой бӕлӕстӕм талайы тасы. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ се рыгонӕй хъуамӕ базоной нӕ фыдӕлты цардыуаг, нӕ кусӕнгӕрзтӕ, нӕ истори, ӕмӕ цӕмӕй уый фӕстӕ уыдон дӕр сӕ фӕдыл сфӕлтӕр уа, уыдонӕн бацамонын, радзурын зоной. Ахуыртӕ къуыри дыууӕ хатты вӕййынц, сывӕллӕттӕ сӕм зӕрдиагӕй цӕуынц. Гӕххӕттӕй, ӕлыгӕй ӕмӕ хъӕдырмӕгӕй алыхуызон дзауматӕ аразынц. Сӕ куыстытӕ равдисынц нӕ республикӕйы алыхуызон культурон мадзӕлтты, уым сын скӕнынц стыр аргъ. Ацы сывӕллӕттӕ нӕ рагфыдӕлты культурӕ кӕй бахъахъхъӕндзысты, уый дызӕрдыггаг хъуыддаг нӕу. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабинӕ, Тебиаты Аслан, ахӕм хабӕрттӕ.